Amigos de Eja TV, beni agataus, u'antra puntada noa de Fueddus e Sonus in cumpangia de Alessio Mura. Cumenti sempri in su Teatro Antas de Santu Sparau torraus gràtzias a s'ospitalidadi chi si giait Antas Teatro po custu custa location si narat in inglesu. Oi cun mei custa truma podeus nai casteddaia no de sa zona nareus ah Hinterland Cagliaritano chi si zerriat Pink Chemical Sunset. Beni arribbaus, beni agataus. Gràtzias. Teneus a Robi Uda, poi teneus a Luca Murenu e teneus a Fabio Ortu. E intzandus, cumentzaus a arrexonai u' pagheddu de de musica, ma non feti de musica, de atra cosa puru. A pabas de custu progetu, chi est unu progetu chi mai chi ormai podeus nai est lompiu tenit una pariga 'e annus siguramenti, nc'est cali idea de musica nc'est, in su sensu cali est sa definitzioni po su po su chi fadeis, nareus aici. Sa definitzioni chi ci ant sempri donau est de de apartenni a s'area de su stoner, aici nant Ma nosu non ci seus mai, nosu fadeus rock and roll, non etichetas ndi teneus pagu, ci praxit ci praxit sonai e dognunu ci ponit sa cosa sua, sa cosa sua, su chi at ascurtau, su chi ddi praxit E impari si fadeus musica. Po fintzas po fintzas su chi eis fatu, poita dognunu de osatrus benit de unu progetu, nareus de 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 una musica diversa, in su sensu chi eis fatu unu percursu, sa matrici est sempri sa propria, poita est su rock, podeus nai americanu, no? Certu, certu, calincunu progressivu, calincunu ateru unu pagu. Si, eis tentu esperientzias diversas, custa est. Meda diversas. Cumenti fadeis? Ci poneis dognunu su suu? Dognunu su suu e fadeus Unu connùbiu. Unu bellu ammisturu, podeus nai, unu bellu ammisturu, de siguru. Eh, certu. Ascurta, poi passaus a is atrus puru e bideus. Però custa domanda non dda fatzu a tui, dda fatzu a Fabio, ca tenit u'antra, certu, ti passaus su microfonu, ca tenit u'antra, cumenti nai, u'antru traballu. Sa sa cosa chi chi mi praxit meda est po fintzas sa su su traballu chi fadeis cun is immaginis, cun su video no, ca poi est tui arrennescis a a ponni su tuu aintru de custu traballu. Cantu est importanti in in sa musica de oi su chi s'arrennescit a fai po fintzas cun cun su video, po fintzas cun sa cun is immaginis, cantu est importanti? Est meda importanti, eia, ddu fatzu poi po traballu, deu traballu in Eja TV, saludu chi nc'est a pabas. E po cussu chi s'apu fatu beni, poita chi no miga fessit benius, cussa sa chistioni. De sa produtzioni, Mauro, Nicola, e non sciu ita atru nai. Sa ddu nau a Robi. Eia, dai. Poita nareus ca in dì de oi is piciocheddus chi biu faint prima de totu su video e poi pentzant a sa musica. Nosu beneus de una generatzioni chi nareus video non est chi ndi fessat medas, poita non ci fiat su dinai e poita is possibilidadis is possibilidadis tecnicas non est chi fessant cussas chi ci funt imoi. Cantu est importanti torra a nai custa cosa? No, po nosu est importanti poita seus tecnicus Deu fatzu luxis, Fabio fait video, regia, video, regia, video, est s'ambienti 'e cosa nostra. E candu fadeus videos ci praxit coinvolgi ci praxit sa sa parti artistica chi ponint chi ponint is atrus. Is atrus chini? Is atrus poita nd'eus fatu dus video, unu Nosu eus eus fatu sa storia, dd'eus dd'eus proposta. Cussa chi si narat sceneggiatura? Sceneggiatura, naraus diaici, dd'eus proposta a a Vancouver, chi funt dus piciocus de de l'isula de Saint-Pé, cumenti narant issus, e dd'est praxiu meda su petzu, si funt si funt infogaus e si funt e ant fatu su video in completa libertadi, ant e candu dd'ant acabadu ci dd'ant fatu a biri e fiat bellu meda. Custu est importanti, depit praxi prima a 'osatrus e poi depit praxi a is chi si bint, a is chi a is chi ddu castiant. Però sa domanda fiat u'antra, in su sensu ca oi parrit ca chi no tenis su video no esistis. Est importanti poita prima andasta sonasta in unu locali sa genti ti biiat, ddi praxiat e bendiast su discu, immoi est totu cambiau, sa genti sa musica dda sighit prus pagu E cun totu su sa difusioni de is social network po tenni pagu pagu de visibilidadi nci 'olit unu video, poita ddu ponis su youtube e ti arribas a meda prus genti. Certu. Ed est meda importanti po nosu, po si fai connosci, po fai connosci sa musica E su video est unu strumentu po fai connosci sa musica cosa nostra. Intzandus, bius ca bideus ca biu ca ci seus, fadeus aici, imoi si ddu castiaus su bellu video, custu est su video chi non m'arregodu mali de Eagle, custu est Pink Chemical Sunset. E custa fiat Eagle, seus ancora in cumpangia oi in Fueddus e Sonus de. Pink Chemical Sunset. Luca, arrexonaus u' pagheddu de de su discu, de sa produtzioni de custu discu, eis fatu unu discu chi est bessiu in s'atongiu passau, contasi unu pagu cumenti nascit, cumenti ddu promoveis custu discu, de aboi arribant is cantzonis chi ci funt aintru. Intzandus, is cantzonis funt scritas de totus, naraus. Dognunu ponit su suu, partendi de una basi de fueddu e musica e nudda. A pagu a pagu eus scritu unas cantu cantzonis e dd'eus arregistradas a Serrenti. Ddu est u studiu cosa 'osatrus o est unu studiu privau? Ddu est u studiu de registratzioni de de u amigu, si zerriat Roberto Corda, ca ddu saludaus puru. E nudda, eus circau de essi, de ddu fai in sa manera prus bella possibili, naraus, no? De essi precisus, de de sonai beni e su problema est un po' sa su fatu de de ddu promovi. E custa est sa chistioni, su chi mi mi interessat de prus, poita su discu dd'eis pagau 'osatrus est autoprodutzione? Autoprodutzione a ùrtimu puntu. A ùrtimu livellu. Fatu in domu. Su problema est che po ddu podi fai ascurtai a sa genti Su sa manera prus prus facili est a sonai in giru e a si ddu portai in giru sperendi ca sa genti ascurtendi su chi sonaus si ddu pighit si ddu pighit si ddu pighit. Poi seus arrexonendi puru de ddu ponni in calincuna piataforma digitali, tipu Spotify, però non ci seus ancora arribbaus a cussu puntu. E vabbè, c'è sempri tempus, insomma, de chi ant essi passaus dexi annus sa genti s'est scarescia, ddu podeis fai su... no. No, seu brullendi, seu brullendi. Ascurta, seus sardus, biveus in Sardigna e 'osatrus puru cumenti mei fadeis musica in Sardigna. Cantu est tostada a fai musica in Sardigna? Nareus aici. Eh, est tostada meda. Poita? Poita, po nai, a Casteddu is logus po sonai funt pagus. Scieus totu. Funt sempri prus pagus. Scieus totu cali funt. Si, si, certu. Scieus totu cali funt. D'altro canto, po un'atra, sa cosa bella de de est che sa genti partecipat. Teneis unu pagheddu de genti ca benit a si biri. No meda, però cussa chi benit partecipat. Est beru puru ca seus. Boleus puru provai a a sonai in calincunu logu a foras de Casteddu Ca mancai sa genti partecipat de prus puru, poita scieus totu ca. De chi nci stessis de Casteddu. Partecipat de prus. Podit essi, podit essi. Nareus ca no est sempri berus, poita poi segundu a chi capitas, sa serada fais ananti cuatru personas puru, o no? Podit essi. Si, est capitau puru de sonai ainnantis a cuatru personas chi ant fatu casinu po duxentus. Est berus, est berus. Atentzioni. Però. Deu nau sempri una cosa, e ndi fia fueddendi ariseu puru cun custus piciocheddus innoi de Santu Sparau, s'idea cosa mia de sa musica, poi ddu seu lompiu dopu bint'annus de musica, est ca tocat a essi, mancai non siaus professionistas, tocat a essi professionalis cun su chi si fait. Dda intendeis custa responsabilidadi candu artziais asuba 'e su palcu o est sempri scialloriu e giogu? No, est una cosa ca intendeus, s'obietivu nostru est propriu a essi professionalis, meda professionalis e no fai cumenti si fadiat prima s'assemblea musicali de s'Alberti, no? Ca Dd'apu fata deu puru. Ca artziast in su palcu Cumenti fiat fiat e via. Vai e sonai sceti. Immoi ci teneus puru a fai una cosa fata beni, ca sa genti podit apretzai puru po sa callidadi de. De sa musica chi sa musica certu. Chi seu fadendi e po su spettaculu, non sceti po sa musica, puru po sa parti visiva, mancai siat duas luxixeddas postas. Eh vabbè, su chi est, però insomma, segundu me Circaus de fai sempri unu bellu spettaculu. Sa cosa de importu, certu, est cussa ca candu artzias de su palcu tenis, deu nau sempri, u' pagheddu de responsabilidadi, poita is chi tenis ainnantis podint essi piciocheddus de doxi annus, de cuindixi annus chi mancai no ant ancora cumentzau a sonai, est berus? Tocat a donai su massimu a mancai ci fiant piciocheddus, mancai ci funt piciocheddus, genti manna o genti pagu o genti meda. Anda beni. Tocat a essi. A su mancu nosu si depeus andai prexaus. A su mancu nosu. A su mancu nosu. Poi spereus is atrus puru. Spereus is atrus puru. Ma nosu fadeus totu po essi prexaus candu cabaus de su palcu. Anda beni, anda beni, mellus aici, aici est, custu est segundu mei s'ateggiamentu chi chi depeus giai a is chi arribant a is generatzionis noas, de artziai de u' palcu cun responsabilidadi, cun atentzioni, scidendi ca ses fendi u' spetaculu po is atrus, mancai calincuna 'orta calincunu at pagau u' billetu puru, poita est giustu Cumenti nai. Anda beni, fadeus aici, si castiaus u' atru video, su video est. Ddu podeus presentai a Fabio. Dai, ddu presentu deu. E certu, a su mancu su video, contasi u' pagu de. Contasi u' pagheddu de custu video Fabio, dai. Eh, magari dopo. Mo si si castiaus PKS, s'ultimu video che apeus fatu, e dd'apu fatu deu impari a Roby e Altri amighixeddus ndi chistionaus fra pagu. Anda beni, custa est PKS o PKS. E custa fiat PKS, seus ancora in paris a Pink Chemical Sunset, s'arregodu Fabio Ortu, Luca Murenu e Robi Uda. Robi, chi iast a depi nai una percentuali, nareus aici, de s'importu de de su sonai in saletta, in studio aici e su live, cali est sa cosa chi est prus importanti po 'osatrus? O sa cali arrennesceis a a essi a giai su mellus de 'osatrus? Bah, dda sigheus in sa propriu manera, poita su live est una conseguenza de su traballu chi as fatu in studiu. Prus prus est acurau su traballu chi as fatu in studiu, prus est facili torrai unu live de de una certa qualidadi. In studiu traballaus, si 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 dda studiaus meda. Eh, po nai, cantu 'ortas provais a sa cida? A su mancu u' 'orta a sa cida? Candu fait? A su mancu candu fait, poita no seus matucheddus, no seus tocat a traballai puru. Piciocheddus, dognunu po su traballu tenit, po propriu po su traballu no podit essi innoi oi poita traballat a Carloforte. Eh, quindi insomma, manca acanta acanta. Eh, manca acanta acanta, eh, provai puru no est facili. Su live... Seus de nd'aprofitai puru de su pagu tempus chi teneus po otimizai sa... Su live. Si, po po circai de fai is cantzonis beni giai giai in saletta, aici in su live bessint ancora mellus. Est giustu, mi praxit s'ategiamentu. S'urtima cosa chi si 'ollu domandai oi est, 'osatrus cantais in inglesu, no sciu chi 'olit arrespundi a custa domanda de 'osatrus, però a mei mi spantat meda su fatu de de bivi in Sardigna e cantai in inglesu, poita a parti ca no no ia essi mancu in sa cunditzioni de ddu fai, poita s'inglesu ddu connosciu ma no po cantai. Poita poi pentzu puru ca candu si scioberat de cantai in inglesu ddu depit essi a paba a pabas a su mancu una connoscentza discreta de sa lingua, podeus nai aici. Cumenti mai su scioberu de cantai in inglesu, fortzis po su generi immaginu, potzu pentzai, ma e e poi custa cosa de de cantai in inglesu, su fatu de cantai in inglesu s'agiudat? Podit aberri atrus mercaus chi no siant sceti su su mercau sardu, su mercau natzionali? No, sa scelta de cantai in inglesu Poita seus italianus e chi canta. Deu che seu sardu su prima de totu. E poi fortzis italianus. E poi fortzis italianus. Bogat s'atentzioni de de su testu e dda dda concentrat prus dda concentrat prus in s'ammisturu cun sa musica. Su testu perdit de importanza. E innoi nascit un'atra domanda. Quindi su testu in sa musica 'e 'osatrus est prus pagu importanti de de sa musica o est a su propriu livellu? Non est prus pagu importanti, est meda prus dificili in sardu o in italianu. A ddu ponni in mesu 'e sa musica. Ma sa concentratzioni si ndi andat in su testu, poita seus poita seus fatus diaici culturalmenti. Nosu beneus dae una cultura cantautorale italiana chi meda 'ortas su testu est centrali. Certu, est berus. E po nosu est importanti ma no est centrali. Quindi cincuanta e cincuanta? Cincuanta e cincuanta. Andat beni. S'atra domanda fiat, su fatu de cantai in inglesu podit essi chi s'agiudat in calincuna manera o si ndi liat calincuna cosa puru, no ddu sciu, podit essi chi est una lacana puru, unu limiti, si narat aici, no? No, nosu seus stetius apretzaus meda foras, propriu po po no tenni custu limiti e po cantai in inglesu, seus stetius apretzaus in Germania, seus stetius apretzaus negli Stati Uniti. Quindi est una possibilidadi. Est una possibilidadi in prus. Andat beni, andat beni, custa fiat sa curiosidadi poita poi, torru a nai, cantai in inglesu est po mei nc'est stetiu u' periodu poi in Italia si cantat feti in inglesu, no, poi est arribada s'ondada de genti chi cantat feti in italianu e immoi est torrendisì a biri u' pagheddu chi is chi cantant in inglesu puru, ma segundu mei andat beni s'unu e andat beni s'atru Bastat a scì aundi si 'olit arribbai, nareus aici. Imoi femu pentzendi a su chi apu nau, parit chi seus famosus in Germania. No, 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 nc'intrat nudda, però. Però dd'ant intendiu ingui puru. Certu, e cussu est s'iscopu de, segundu mei. Chi fessit stetiu in italianu probabilmenti. No fiat arribbau, cumenti est arribbau. Andat beni. Serraus custa arrexonada cun bosatrus, deu si torru gràtzias, su prus chi m'est pràxiu fueddendi est stetiu Fabio ca cumenti nai. Ddi passat su microfonu. A su mancu saludasì, dai. Saludasì a su mancu in sardu, o no Fabio? Unu saludu. A su cantanti ca no dd'eus saludau a primu. A Davide che no est potziu benni. Andat beni. Sa prossima 'orta nc'at a essi issu puru. Si, no, po mei est difficili, no seu abituau a stai innanti a is Tui ses sempri abituau a essi a pabas. Eia, eia. Però eus nau ca oi est perigolosu, quindi lassaus perdi. 'Ollu saludai Fabio, 'ollu saludai Luca, 'ollu saludai Roby e Cumenti a nai, imoi si castiaus s'urtimu video de 'osatrus, custu est stetiu su video chi m'est praxiu de prus, ma s'atru puru, tocat a nai, non fiat Eagle m'est praxiu, custu m'at colpiu, poita poi est semplici, essenziali, però, cumenti si narat in italianu, d'effetto, podeus nai aici, custu est Orgasm, deu Si saludu, si torru gràtzias, torru gràtzias povintzas a Antas Teatro, a is tècnicus, no ddus saludu mai, a Mauro Pes e a Nicola Di Mille, ma oi ddus saludu, 'onnia tanti, u' 'orta in doxi puntadas si podit fai puru. Torraus gràtzias a Antas Teatro po s'ospitalidadi chi si giait e a sa prossima cun Fueddus e Sonus de Alessio Mura. Ciao.